Таможняйы комитеты сӕрдар Цоциты Александр. Дорогой Дедушка Мороз, пишет тебе Бестаева Мария, ученица 4 класса коррекционного блока школы-интернат город Цхинвал. Я старалась хорошо учиться и помогать друзьям. В этот Новый год я хочу получить планшет. С наступающим Новым годом! Дорогой Дедушка Мороз, я целый год вел себя хорошо и хочу получить в подарок планшет. С уважением, ученик 2 класса Дзауской школы-интернат Рамазанов Мухаммад. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Хачиров Батрац, мне 14 лет, я учусь в школе-интернат в 8 коррекционном классе. Я знаю, что ты можешь исполнить любое желание, даже самое невероятное. Я давно мечтаю о спортивном костюме, мой размер 50-й. И мне хотелось бы, чтобы мое желание исполнилось в новом году. Дедушка Мороз, в Новый год я желаю тебе крепкого здоровья и хорошего настроения. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я давно мечтала о наборе рисования. Я люблю рисовать. Ученица 2 класса Дзауской школы-интернат Чуркова София. Нӕмӕнгӕй дӕр фӕхӕццӕ асы фыстӕджытӕ Митын Дадамӕ, мӕ бынтондӕр нӕ дызӕрдыг кӕнын, кӕй сыххӕст уыдзысты сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ фӕндтӕ. Мӕ Ирыстоны адӕмӕн та фӕнды зӕгъын, цӕмӕй нӕуӕг аз дыууын ӕхсӕзӕм аз ноджы хуыздӕр аз суа, адӕм Ирыстоны кӕстӕртӕ размӕ срасӕуой, адӕмы цард цы фӕхуыздӕр уа, ӕви амонд нӕ иулимӕ уӕд. Стыр бузныг ын. Контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар Дзеранты Эдуард. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Касаев Азамат. Мне 6 лет. В этом году я всем себя очень хорошо проявил. Буду рад получить от тебя к Новому году подарок велосипед. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я учусь в школе-интернате в 4 классе. Я мечтаю, чтобы подарили футбольную форму, 42 размер бутсы, футбольный мяч. Большое спасибо. Аллахвердиев Борис. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Хачирова Фатима, мне 13 лет. В новом году я бы хотела, чтобы настало мирное небо, чтобы больше не было войны, чтобы дети, как я, не остались без пап, мама без сыновей, а сестры и братья без своих кровинушек, а жены без мужей. Это мое главное желание на Новый год. Для нас праздник уже без папы не праздник, а просто обычный день. Мне ничего не надо, вместо моего подарка отправьте нашим бойцам на Новый год еду. Твой друг Хачирова Фатима Артуровна, город Владикавказ. Семья Хачирова Артура, погибшего на СВО. Хорз адӕм уӕ сӕрӕн бирӕ ног азы хорздзинӕдтӕ, зӕгъдзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд нӕ кӕстӕрты фӕндтӕ, хъуыдытӕ уӕлахизад. Бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Къӕбысты Ацӕмӕз. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Схаврева Валана Батразовна. Мне 9 лет. Я живу со своей семьей, учусь в четвертом классе. На Новый год я хочу, чтобы мне подарили сенсорный планшет, чтобы я хорошо училась в школе и делала уроки. Семья погибшего Батраза Схавребова. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я Гобозов Дима, ученик третьего класса Цхинвал, школы-интернат. Поздравляю вас с новым 2026 годом. Я мечтаю получить от вас подарок телефон. Здравствуй, Дедушка Мороз. Подари мне, пожалуйста, набор для рисования или творчества и большой сладкий подарок и самокат. Мне 13 лет, живу в Беслане. Семья Дудаева Вадима, погибшего на СВО. Кӕстӕртӕ дзӕбӕх мӕ рӕсугъдӕт, Ирыстоны кӕстӕртӕ нӕ фыдбылызӕт, хӕсты быдыры чи уыдон дзӕбӕх рӕсугъдӕй сӕ бинонтыл сымбӕлӕт, ног аз ахӕм хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд, нӕ Ирыстонӕн ӕгъгъӕд куыд фӕкӕна, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уе ппӕт сӕрӕн дӕр бирӕтмӕ с наступающим. Стыр бузныг уын. Хъалонты ӕмӕ фиддонты комитеты къухдариуӕггӕнӕг Къадзты Владимир. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я Джуев Аслан, ученик третьего класса Цхинвальской школы-интернат. Поздравляю тебя с наступающим 26-м годом. Мечтаю получить от тебя новогодний подарок – телефон. Ашы фыстӕг нӕмӕнгӕй фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм. Митын Дадамӕ дарддӕр. Так, дорогой Дедушка Мороз, поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Меня зовут Нанева Анна, учусь в третьем коррекционном классе. Весь год я вела себя хорошо. На Новый год я хотела бы получить планшет. Уый дӕр нӕмӕнгӕй фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм, ӕмӕ систам. Привет, меня зовут Кудзева Валерия Эдуардовна. Мне 15 лет. Я бы хотела получить на Новый год много сладостей и книгу Аси Лавринович «Худшие подруги» и черную спортивную сумку и аэрогриль. От всего сердца поздравляю вас с наступающим 26-м годом. Желаю счастья, здоровья и удачи в будущем году. Хадон дӕр мах фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм махӕн та Ирыстонӕн ног аз сабырдзинад ӕрхӕссӕд мӕ алкӕмӕн дӕр хорздзинад мӕ хорз амонд Ирыстоны хорз алкӕй дӕр. С наступающим Новым годом. Стыр бузныг уын. Ӕфснайӕн банчы сӕрдар Болататы Алана. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Аслан. Я живу в городе Цхинвал. Подари мне, пожалуйста, на Новый год планшет. Газаев Аслан. Обязательно передадим Дедушке Морозу. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Тедеев Артем. Учусь в четвертом классе в Дзавской школе-интернат. Я хочу попросить подарить тебя мне электроскутер. Письмо Деду Морозу. Дорогой Дед Мороз, меня зовут Бекоев Георгий, я ученик 6 класса школы-интернат. Мне 13 лет. Знаю, что можешь исполнить любое желание. Хочу зимнюю куртку. Хочу поздравить всех с наступающим Новым годом. Я очень рада, что у нас есть возможность исполнять детские желания. С наступающим всех. Национ бонджы сӕрдары хӕдивӕг. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я учусь в 1 классе в Дзавской школе-интернат. Я очень хочу планшет. Кочиев Марат. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Табуев Дмитрий. Я учусь в 6 классе в школе-интернате. Хотел бы себе на Новый год велосипед. Спасибо тебе большое. Цхинвальская школа-интернат. Здравствуй, Дед Мороз. Пишет тебе Артур из города Цхинвал. Мне скоро 8 лет. Поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Желаю исполнения всех твоих желаний. Я хочу, чтобы ты исполнил мое желание на Новый год и подарил мне скоростной велосипед. Спасибо заранее. Кочиев Артур Сергеевич. Город Цхинвал. Есть адрес и номер телефона. Я надеюсь, всем исполнит Дед Мороз новогодние желания. А вас всех поздравляю с наступающим годом. Мирного неба, добра и счастья. Большое спасибо. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Я Газаева Аделина, учусь я в Дзавской школе-интернат в 3 классе. Я хочу на Новый год большой кукольный домик с куклами, у которых много нарядов. Аделина, конечно же, Дед Мороз обязательно исполнит твое желание. Очень рада, что вижу детские желания, потому что детство — это та пора, когда действительно некоторые вещи являются счастьем. Дорогой Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, на Новый год розовый планшет. Ученица 2 класса Дзавской школы-интернат Бязарова Мадина. Конечно же, Мадина, твое желание будет также исполнено на Новый год. Дед Мороз обязательно его исполнит. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Я Тадеева Анна, ученица 9 класса. Хотела бы в подарок на Новый год телефон. С уважением к вам и счастливого Нового года. Конечно же, Анна, ваше желание будет исполнено. Спасибо. Я от чистого сердца искренне желаю каждому ребенку, прежде всего, здоровья, счастья семейного, чтобы родители дарили им тепло, любовь, добро, чтобы дети росли в семьях, где ценится человеческое, настоящее. И интересы детей, они были действительно с теми принципами и приоритетами, которые есть у наших осетин всех, да, и у наших предков. Ӕгъдаудзинад, нӕниздзинад, амонддзинад, алкӕцы хӕдзары дӕр, алы кӕстӕр дӕр амондджын уӕд, нӕниз уӕд, хорздзинӕдтӕй хӕст уӕд кӕддӕриддӕр. Фӕрнӕй сӕрӕд, фарн хӕссӕд царды, ирондзинад хӕссӕд, мӕ алхатт дӕр хъуыды кӕна, цӕмӕй ирон дӕн, мӕ ӕгъдау дӕр йемӕ сысӕуа, уый амондӕуӕд. Ирондзинад хъуамӕ хӕссӕм мах хистӕртӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ та махӕй исой уыцы хорздзинад. Нӕ кӕстӕртӕй буз цы уа алыхатт дӕр, уый амонд нӕ уӕд. Хорз фидӕн нын цы уа. Мӕ афтӕ цы дзурӕм, мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ ӕгъдауджындӕр сты, нӕ хистӕртӕ иу амонд нӕ уӕд. Алыхатт дӕр мӕ зӕрдӕ фӕриссы, куы фенын нӕгъдау ми. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мах дӕр хистӕртӕ мӕ кӕстӕртӕ ууыл бакусӕм. Всем счастья, здоровья, благополучия. Пусть завершится специальная военная операция. Пусть каждая мама, каждый отец, каждая жена дождется своего родного человека, который находится на специальной военной операции. Пусть каждый ребенок получает от жизни самое лучшее. И прежде всего ребенок должен воспитываться в национальном духе, пониманием того, что старшего надо ценить, старшего надо уважать и получать от жизни самое лучшее. Это образование, конечно же, хорошее образование и содержательность, развиваться во всех направлениях. Желаю каждому ребенку найти себя в этой жизни, состояться как личность, понимать, что его любят, его ценят, и он самый важный человечек в жизни каждой мамы. Спасибо. Дорогой Дедушка Мороз, телефон подари, пожалуйста. Келихсаева Алена, 9 класс, Цхинвальская школа-интернат. Алена, конечно, Дед Мороз исполнит пожелание. Здравствуй, Дедушка Мороз. Меня зовут Суслан Цхавребов. Мне 8 лет. Из многодетной семьи. Я хочу получить в подарок телефон, так как у меня еще никогда не было. До свидания, Дедушка Мороз. Жду тебя с нетерпением. Суслан, твое желание тоже будет исполнено. Всех с Новым годом. Хорз нӕгастӕн ӕлсӕт кӕддӕриддӕр, сабырдзинад нын ӕрхӕсса ног аз, нӕ кӕстӕртӕн та нӕниздзинад ӕмӕ ахуыр кӕнут хорз. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Иу хатт дӕр ма уӕ бонтӕ хорз, се ног аз ӕрсӕ, уый нӕниздзинад ӕрхӕссӕд, нӕ фыдбылыз. Амондджын ут мӕ 100 азты хорзӕй, дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй сӕрут мӕн цыдӕриддӕр уын уӕ зӕрдӕтӕ журы Ирыстонӕн дӕр, гас дунейы сывӕллӕттӕн дӕр уый Хуыцаумӕ сыхъусой мӕ сӕххӕст кӕной сӕ амонд дунескӕнӕг раттӕд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы диссаджы мадзалыл чи бафыдӕбон кодта, чи аразы, чи аразмӕ кӕны, стыр бузныг ын мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ аз мӕ ацы фыстӕгтӕ дӕр цъусдӕр кӕной сӕ амонд дунескӕнӕг раттӕд мӕнӕн. Мӕнӕ джаси аз фӕзындис СВО-йы хъӕбултӕ мӕнӕн сынал нын иннӕ аз уыцы амонд дунескӕнӕг зӕгъӕд уыцы хорз хабар. Сӕрӕнбон бирӕ. Кӕд ын гӕнӕн ис, уӕд ӕз Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дед Морозмӕ та фыссынч. Меня зовут Азамат, мне 4 года. Живу в селе Корнис. На Новый год я бы хотел получить подарок электромотоцикл. Поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Я Георгий Чичоев, учусь в 6 классе Жавской школы-интернат. Хочу попросить Новый год телефон. Моркаджы куы ныффыстой бӕргӕ. Нчундӕр вӕмбойд афтӕ. Суттева Виктория, ученица 4 класса, учусь в Царской школе-интернат. Хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Желаю тебе здоровья и счастья. Я бы хотела получить на Новый год планшет. Моя самая большая мечта – жить в мире без войны. Пусть все папы вернутся в свои дома к своим детям. Шаузарат. Прошу подарить мне электрический самокат с сиденьем, если это возможно. С наступающим Новым годом. Мира и добра. Семья Табуева Рустама, погибшего на СВО. Нӕмӕнгӕй, ӕвӕццӕгӕн, фехъусджынис. Тынг хорз лӕппу уыдис, йӕ фыд уыдис тынг диссаджы адӕймаг. Хъыгагӕн, иу аз дӕр уже рацыдис. Йӕ скъола ахуыр кодта. Мӕн йӕ кӕстӕрӕн адджын Митын Дада ус лӕвар скӕнджынис нӕмӕнгӕй. Дзӕбӕх уыд. Нӕмӕнгӕй сӕ фӕхӕццӕ кӕнджыстӕм, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм. Мӕ тагъд рӕстӕджы сӕ, ӕвӕццӕгӕн, рырвитдзысты уырдыгӕй дӕр. Хаттӕн уон стыр бузныг. Мӕ ноджыдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ, цы ног аз ӕрцӕ, уый хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. 100 азты ноджыдӕр хорз ног азтӕ аразут, бирӕ азты уӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнӕд, кӕй уарзут, чи уӕ уарзы, уыдонимӕ даргъ уӕрӕх, нӕниз нӕмастӕй дзӕбӕхӕй цӕрут. Дзӕбӕх уын ут иууылдӕр. Стыр бузныг уын. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Гаглойты Николай. Чокдӕр олоздӕр осе хорздзинад аразӕм сывӕллӕттӕн, кӕс сывӕллӕттӕ хъыгагӕн тыхстысты. Ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕг азы алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорздзинад, рӕсугъддзинад, нӕуӕг хорздзинӕдтӕм. Йӕ фыццагдӕр хайад у, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй тагъд мӕн осе специальный военный операци фӕуа, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ уӕлахизты рӕсоймӕ рыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. С наступающим! Алчидӕр ӕй зоны Митын Дада тынг уырны. Ох-ох-ох-ох-ох-ох, дын письмо Деду Морозу. Дорогой Дед Мороз, поздравляю вас с наступающим новым 2026 годом. Меня зовут Георгий, мне 15 лет. Мое желание это, чтобы закончилась война. Пусть наши бойцы вернутся домой живыми и здоровыми, чтобы дети обняли своих отцов, матерей, своих сыновей. Это самое главное мое желание на Новый год. Я знаю, что война забрала у нас самое дорогое в нашей жизни – это папу, сына и мужа для моей семьи. Мое второе желание – это чтобы мои близкие больше не плакали, чтобы беда их обходила стороной, и пусть в 2026 им принесет много-много счастья и здоровья. И третье мое желание – получить на Новый год подарок телефон. Твой друг Хачиров Георгий Артурович. Митын Дада ӕвӕццӕгӕн телефон почакучи. Дорогой Дедушка Мороз, поздравляю тебя с наступающим праздником. Меня зовут Вера. Я учусь в третьем коррекционном классе. Весь год я вела себя хорошо. На Новый год я хотела бы получить телефон. Здравствуй, дорогой Дедушка Мороз. Я хочу на Новый год телефон. Меня зовут Давид Гасиев, учусь в четвертом классе Дзавской школы-интернат. Спасибо. Дед Мороз телефонтӕ агурджини. Мӕ Хуыцауы фӕнды тагъд рӕстӕджы сӕ къухы. бахаудысты. Иуылдӕр ын стыр бузныг ахӕм мадзалтӕ уазын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ мах Ирыстон иуылдӕр иу бинонтӕ стӕм. Мӕ Хуыцау нӕ ӕгас алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнӕд, алкӕмӕн дӕр йӕ фӕндтӕ хъуыдытӕ сӕххӕст уой, уый амонд алкӕй дарӕд. Бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Хонӕм уӕ нӕ назбӕласмӕ ӕввахсдӕр. Дорогой Дедушка Мороз, здравствуй. Меня зовут Гаглоева Ирина. Мне 16 лет. Я учусь в 11 классе в Знаурской средней школе. Дорогой Дед Мороз, я желаю тебе самого наилучшего. Дедушка Мороз, я бы хотела в этом году ноутбук. Спасибо тебе и с праздником, с наступающим Новым годом. Семья погибшего на СВО. Андрей Устаев, 16 лет. Здравствуй, меня зовут Андрей. Я хочу на Новый год планшет для будущей учебы. Если не получится купить, ничего страшного. Цхинвалская школа-интернат. Здравствуй, Дедушка Мороз. Желаю тебе миллион лет здоровой жизни. Меня зовут Джиоева Мария, мне 9 лет. Я живу в городе Цхинвал. Я хочу тебя попросить подарить мне умную колонку Алису. Семья Джиоева Суслана, погибшего на СВО. Նավագալզը խորզախցաված, սա ժելոնիթա դար շսխաստոյ նավագալզը, հավշամունցաված հիուլդար, смохтар, с наступающим Новым годом. Стыр бузныг уын ног азы хорзӕх уӕд. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал. Мне 6 лет, на Новый год хочу, чтобы ты подарил планшет. Большое спасибо, что ты у нас есть. Семья Джоева Андрея, погибшего на СВО. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Меня зовут Бакаева Анна. Мне 15 лет. Я бы очень сильно хотела попросить у вас на Новый год телевизор. Ног аз мӕ мӕнӕ цалдӕр бон баззадис. Мӕ фӕнды зӕгъын иу ӕрдӕбусарӕй мӕнӕ ахӕм стӕм ӕппӕт адӕмӕй. Мӕ нӕ сабиты бӕллицтӕ хъусӕм, чи сӕм бӕлли, фӕлӕ сын куы афтӕ лӕмбынӕг сӕм куы бакӕсӕм, ӕмӕ сывӕллӕттӕн, ас сабитӕн сӕ фылдӕр сты сидзӕртӕ. Мӕ нӕуӕг аз мӕ бӕллын байдайы алы бинонтӕ дӕр сӕмӕй хорздзинад ӕрхӕсса. Мӕ Ирыстон афтӕ у, нӕ сӕрдиуыл дӕр тох у ӕцӕгӕн. Мӕ Ирыстоны чидӕриддӕр фӕсивӕд, мӕнӕ 89 годӕй абоны боны онг Ирыстоны фӕсивӕд налимӕ Ирыстон тыххӕй сӕ уд радтой, уыдон алкӕм стум джанаты бадӕт. Шы кӕстӕртӕ сын баззадис, уыдонӕн та сӕ бӕллицтӕ мах сыххӕст кӕнӕм, фыццагдӕр сӕхион, се ввахс адӕм, стӕй та сӕ мах дӕр рухуаты куыннӕ уазӕм, хӕбысамонд махӕн дӕр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мӕ фӕнды Ирыстоны адӕмӕн дӕр, мӕ ӕнӕхъӕн дуне сабырдзинад сыбайты дуа, дыууӕ ӕхсӕзӕм азы хӕвиамонд дуне сфӕлдисӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Алкӕй хӕдзары дӕр фыццагдӕр уӕд нӕниздзинад, алы ирон хӕдзары дӕр амонд. Мӕ нӕ сывӕллӕттӕ та сӕ сӕрмӕ сыгъдӕг арвӕд, мӕ джысӕрӕн сфӕразой хӕвиамонд дуне сфӕлдисӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Уый ӕппӕт сӕрӕнбон дӕр бирӕт, мӕ Ирыстон ног азы хорзӕх уӕд. Бузныг ут. Бузныг сымахӕн дӕр. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Меня зовут Багаев Давид. Мне 4 года. Я очень сильно хотел попросить у вас на Новый год велосипед. Удженин велосипед. Шофершы, главный мын нӕнизӕй хъомыл кӕнӕд, Стыр лӕг рашӕуӕд, ведь я велосипед на Новый год уджени хӕжара. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Желаю вам счастья, здоровья, долгих лет жизни. Я Плиев Ибрагим. Мне 5 лет. Я бы хотел квадрокоптер детский. Уымӕн дӕр уджени. Хорздзинӕдтӕ лӕвар ӕршӕуджысты нӕ газмӕ. Мӕ алкӕй дӕр нӕ газы хорзӕх уӕд, хорз нӕ гӕзтӕн ӕлсӕд, Ирыстоны сабырдзинад уӕд. Мӕнӕ мӕнӕ СВО-йы лӕппутӕй абон нӕ Ирыстоны лӕппутӕ уыдон дӕр Хуыцау зӕгъӕд, мӕ нӕ газмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм рацудмӕ дзӕбӕхӕй сырсӕуой, сӕ хъӕбулты сцин кӕной, Хуыцау сын хорздзинӕдтӕ. Дзӕбӕх мӕм нӕ лидзут. Стыр бузныг уын. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. Здравствуй, дорогой Дед Мороз. Меня зовут Давид. Мне 30 декабря исполнится 8 лет. Ой, как хорошо. Я живу во Владикавказе, учусь в школе во втором классе. Учусь я хорошо. Я также занимаюсь футболом. Как твое здоровье, дедушка? Надеюсь, не жалуешься. Спасибо тебе за красивый велосипед в прошлом году. Дорогой дедушка, я мечтаю получить в подарок дрифт-карт. Это такой электрический транспорт на колесах. Надеюсь, моя мечта исполнится в Новый год. Еще подари, пожалуйста, моей маме много-много здоровья и радости, чтобы она больше не грустила. Дедушка Мороз, я поздравляю тебя с наступающим Новым годом. Семья Валиева Руслана, погибшего на СВО. Твой друг Валиев Давид. Конечно же, Дедушка Мороз исполнит мечту маленького Давида. Дорогой Дедушка Мороз, здравствуйте. Меня зовут Бекойт Алан, и мне 6 лет. Я надеюсь, что у вас все хорошо и что вы готовитесь к праздникам. В этом году я был хорошим ребенком и вел себя хорошо. Я бы хотел у вас попросить на Новый год мастер трак. Спасибо, что вы всегда приносите радость и счастье детям. Дедушке Морозу. Меня зовут Лера, мне 9 лет. Я всегда стараюсь вести себя хорошо. В этом году я участвовала в соревнованиях, училась на отлично. Хожу на плавание, на танцы. Очень прошу получить в подарок велосипед. А еще я мечтаю, чтобы был мир во всем мире. Семья Губиева Мурата, погибшего на СВО. Конечно, все эти письма, пожелания наших юных граждан будут обязательно переданы Деду Морозу. И Дедушка Мороз, как всегда, мудрый, щедрый Дедушка Мороз, конечно же, исполнит мечту этих детей. Со своей стороны я хочу всех присутствующих поздравить, всю Осетию, всю нашу Родину поздравить с наступающим Новым годом, мира, добра и счастья, и чтобы в будущем году вот таких грустных пожеланий Дедушке Морозу от семей, от детей, погибших на СВО, больше не было. Спасибо всем. Бузныг сымахӕн дӕр. Паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал. Дорогой Дедушка Мороз, подари мне, пожалуйста, зимний спортивный костюм. Тигишвили Джамбулат, 11 класс, Цхинвальская школа-интернат. Конечно, мы передадим это Дедушке Морозу, и Дедушка Мороз, я уверен, передаст этот спортивный костюм обязательно по адресу. Дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Габараев Арсак. Мне 5 лет. Я живу в городе Цхинвал на улице Мамсурова, 7. Весь год я вел себя хорошо и думаю, что заслужил подарок. Я бы хотел от тебя на Новый год детский электросамокат. Желаю тебе счастья и здоровья. С наступающим Новым годом. Разумеется, этот подарок Дедушка Мороз передаст Арсагу. Со своей стороны хочу пожелать всем счастливого Нового года. Джабахайн хоттер. Нӕ сабитӕн хорз нӕ агоста шават, алхотдӕр, нӕ бӕстӕйыл дӕр хорз нӕ агоста шават, ӕмӕ алкӕй хӕжары дӕр дзӕбӕхзинадад нӕ агозы дӕр ӕмӕ ӕрвылбон дӕр. Стыр бузныг ын. Архивон управленийы хистӕр Гӕбӕраты Алан. Хорз нӕ агоста алшават иууылдӕр дзӕбӕхӕй нӕ сабитӕн сабыр дуне суа хӕвсон рудта дуне скӕны Хуыцау. Ин сын лӕвӕрдта дӕххӕй дӕр поэт кӕны. Хонӕ мӕнӕ назбӕласмӕ. Я желаю получить в подарок скоростной велосипед. Пожалуйста, исполните мою мечту. Ученик второго класса Дзауской школы-интернат Тедев Соломон. Дедушке Морозу, дорогой Дедушка Мороз, меня зовут Вероника Чигулаева, мне 8 лет, из многодетной семьи. Спасибо большое за прошлогодние подарки. В этом году я бы хотела получить в подарок телефон. У меня еще никогда не было телефона. С нетерпением буду ждать. Дорогой дедушка Мороз, меня зовут Оксана. Я очень хочу куклу Барби с ее комнатой и платьями и планшет. Ученица первого класса Царской школы-интернат Сховребова Оксана. Будет. Стыр бузныг. Башарам бун бира юлдар мам джабахут фида хуздара на госта шават. Джабахут. Хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Таймураз. Дорогой Дедушка Мороз, я мечтаю получить в подарок велосипед. Меня зовут Алиса Туаева, учусь в первом классе школы-интернат, город Цхинвал. Велосипед розовый с корзинкой, 20 дюймов. Спасибо. Я Гасиева Александра, мне 9 лет, я учусь в 4 классе. Здравствуй, Дедушка Мороз. Дзауская школа-интернат, я себя хорошо вела в этом году. И я надеюсь, что на Новый год ты мне подаришь планшет с сердечком. Заранее спасибо, Дедушка Мороз, еще одно сердечко. Ӕрцӕугӕ нӕ агозы хорзӕхӕт иууылдӕр ӕнӕхъӕн Ирыстоны. Хорз нӕ агозты шофо, хорздзинӕдтӕ сын сырхӕссы, сӕ зӕрдӕ срухс кӕна ӕмӕ сын фӕндагыл чи аудой сыл хорз дзӕбӕхӕй цы сӕмбӕлой, хӕсты быдырӕй уӕлахизимӕ хӕвсы амонд сын дунескӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд мӕ ноджыдӕр нӕ агозы хорзӕхӕт. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Здравствуйте, дорогой Дедушка Мороз. Меня зовут Кумаритов Андрей. В этом году я вел себя хорошо, поэтому подари мне планшет. Третий классник Царской средней школы. Мӕн дӕр фӕнды мӕ сӕ ноджыдӕр вот Кумаритовы дӕр мӕ всех детей поздравить с наступающим Новым годом. Счастья, здоровья, всех благ пожелать. Мӕ мӕ фӕнды Ирыстоны хорз хъуыддӕгтӕ куыд уа, алхатт дӕр мӕнӕ СВО дӕр тагъд куыд фӕуа, нӕ лӕппутӕ куыд нал мӕлой, куыд рыздӕхой, уый амонд сын дуне скӕнӕг зӕгъӕт, мӕ мӕ фӕнды алкӕй дӕр споздравлять кӕнон с наступающим Новым годом. А Кумаритову Андрею обязательно подарим планшет, мӕ ноджыдӕр поздравлять кӕнӕм с наступающим Новым годом. И также всех детей республики хочу поздравить с наступающим Новым годом. Счастья, здоровья, всех благ. Спасибо. Здравствуйте, Дедушка Мороз. Я Галаев Артур, ученик третьего класса. Хочу, чтобы ты мне подарил игру Лего Ниндзя. Обещаю себя вести хорошо. Цхинвальская школа-интернат. Здравствуй, Дедушка Мороз. Хочу получить в подарок велосипед. Спасибо. Первый класс, школа-интернат. Джусоев Вадим. Дорогой Дедушка Мороз, пишет тебе Валерия Джуева. Мне 8 лет. Из многодетной семьи. Очень хочу получить от тебя на Новый год подарок телефон. Весь год я хорошо себя вела и слушалась взрослых, училась хорошо. Солнечный микрорайон, Чуева Валерия, Цхинвальская школа-интернат, второй класс. Обязательно Дедушка Мороз все исполнит, все желания. В преддверии Нового года хочу пожелать всем крепкого здоровья, всех благ, успехов и долголетия. Чтобы детишки слушались родителей, а родители всегда радовали своих детей. Спасибо вам, что есть такое замечательное мероприятие. Дедушка Мороз все желания исполнит. Дорогой Дед Мороз, меня зовут Кумаритов Спартак Русланович. Мне 7 лет. Я живу в городе Цхинвал. Веду себя хорошо. Пришли мне, пожалуйста, на Новый год телефон. Обещаю хорошо учиться и не брать телефон в школу и долго играть. Дорогой Кумаритов Спартак, я хочу пожелать тебе в этом новом году здоровья, счастья. Дамот Макус, мама Голика. И телефон Ибира Макус. Также всем хочу пожелать в этом наступающем новом году здоровья. Футбол стоит хастут. Моше ховарта чтобы наступил мир. Добрый день и с наступающим Новым годом всех нас! Здравствуй, Дедушка Мороз! Я Тедей Владик, учусь в школе-интернат в первом классе, мне 8 лет. Я веду себя хорошо, слушаюсь маму, учителей. Обещаю быть примерным мальчиком, хочу мега-набор для рисования в чемоданчике. Спасибо, дедушка. Конечно, желание мальчика будет исполнено Дедом Морозом. Уӕ изӕр хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ! Ӕхсызгон нын у ногӕй та уын раарфӕ кӕнӕм иууыл хӕларзӕрдӕ ӕмӕ алӕмӕттаг бӕрӕгбон, нӕ телепроект Мӕ ногазон бӕллиц-ы. Диссаджы проект у. Алкӕй бӕллиц дӕр дзы ӕххӕстгонд цӕуы. Уый арӕзт ӕрцыд скъола-интернатты ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонты сывӕллӕттӕн. Зонӕм, сымахӕй алкӕмӕн дӕр ис бӕллиц, стыр ӕви чысыл, ног ӕви рагон, ӕмӕ уын абон уыдон сӕххӕст уыдзысты. Куыд стут? Нӕ уыдзынӕ телевидение иу рӕсугъд ис. Дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ дзӕбӕх чызджытӕ ныффыстой фыстӕджытӕ Дедушка Морозмӕ. Ӕмӕ, дам, сын сӕ желанитӕ хъуамӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, ӕмӕ, дам, сын сӕ сӕххӕст кӕнӕм. Ирӕн знон рагасалдом рацыди, фӕлӕ талынгӕй ӕрхӕццӕ йӕхимӕ, уже изӕры нал. Фӕлӕ мӕм райсом раджы фӕдзырдта. Ӕвӕццӕгӕн, сытӕ ныффыстат уыдон сты. Лӕвӕрттӕ рорвыста, уыдон сӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм. Мастез дӕр ма чёртонозон. Тогузов Владислав, Цхинвальская школа-интернат. Хорошо? Спасибо. Нуджидер курс на гостях. Смердеров, йода мороль, да. Levent adayının kutkuydu gibi. Allah, ay Привет, Европ тут. На курску доход. Боже что? Алана Кирисаева, Цхинвальская школа-интернат. Шину. Оше Мишко. Я оферождение, оферождение. Заева Афина, Завская школа-интернат. Шай цветочек има костюм хели вид покрасил Афина, платье красивое. Да? О, на колду колду представляю. Ну да, буду шагать. Ну, на любозунде. Се скене di moment za moja video. Na? Пожалуйста. Да. С наступающим тебя Новым годом. Это мама. Николай Владислав. Телефон. Телефон. Штерлегов. Да. Молодец, хурско дохуркана. Ама нугос хурзнукостав кучавоюлдарохануш. Азма дивбоши дар божурам. Инненугозо кусунбала ваткумазагой хурзнисан тамнис охурканын ама хажоры нанаштекан. Молодец. Уже дар дилбараг у хурзлак дар ошавҷинуи. Дагъыста Гаглойта Виктория и ее брат Артур. Ой Артуран. Маҷлисо хуруҷин. Леша Макаров, Завская школа-интернат. Ну, вот ты написал письмо Деду Морозу. Дед Мороз ответил, выслал подарок и поручил нам передать вам вот такой подарок. Спасибо. Да, и предупредил, чтобы мы обязательно пожелали всего самого доброго, чтобы в новом году Леша учился хорошо, дома не баловался, чтобы в следующий Новый год тоже Дед Мороз про тебя вспомнил. Договорились? Молодец. Это тебе. Спасибо. А это мама. С наступающим Новым годом. Добра, мира, здоровья. Хасан Бибилов, Цхинвальская школа-интернат. Молодец. Мен оферождени. Римо конфеттем ротту. Машина мамисе. Машина кенод лепутен за Дмитрий Табуев. Это письмо Мӕ дын дӕ писмо куы бафарстон, уӕд дӕ хуызӕн кӕстӕртӕ кӕй исы, ӕви алкӕмӕн дӕр уымӕ ӕхсызгон. Ды фидар лӕг. Дӕ желание дын сыххӕст кодтон. Чавинаг нӕуидӕр уыдыстӕм ӕмӕ ды цыдӕриддӕр базыдтай, уыцы ныхӕстӕ сӕм фӕхӕццӕ кодтон. Мӕ мын ис ирон лӕппу, хъӕбатыр лӕппу, уым, Плитӕй, Денис йӕ ном. Ӕмӕ йӕхӕдӕг Денис афтӕ. Майдан, медаль йӕхӕдӕг фӕхӕццӕ кодта. Дӕ фыд нӕ нӕ радта. Фӕлӕ дын медаль удостоверение ам махмӕ баззадис. Мадам ӕй мах номӕй фӕхӕццӕ кӕн нӕ гыццыл ӕфсымӕрӕн. Мадам ин нӕмӕнгӕй зӕгъ, йӕ фыд хъайтар кӕй уыди, хорз лӕг кӕй уыдис, мадам йӕ фыды хуызӕн сӕгӕй ирон лӕг рацӕуы. Идӕм Фидауӕг мах дӕр иуылдӕр дӕ фосмӕ стӕм дарддӕр дӕр. Дӕхицӕн ницы ныффыстай ӕмӕ дын Джӕбӕхсоны выставкӕ гыццыл дын дӕ бон у разӕрджын абӕттӕг. Хӕдзары сын иуылдӕр салӕмттӕ ратт фидауӕг. Нымад ӕмӕ зургӕ ном бӕлдыстӕм Дӕ бон куыд бафӕдзӕхстон, афтӕмӕй ӕппӕты фыццагдӕр хӕсабон сымахӕн у ахуыр кӕнын. Иуылдӕр уыл хорз нӕ рагостӕ сӕвӕд, табулӕй хъӕзныгдӕрдзинад нӕй, ӕмӕ иуылдӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Хъӕбултӕн Дед Морозшы подаркатӕ рарвыста. Уыдон мын радтам. Вӕсӕрӕн бон иуылдӕр бирӕ Хуыцаумӕ удӕгӕртты фӕтохсдӕйттӕ хорзӕй рӕсугъдӕй скуват. Нӕ ӕгас хӕзӕрттыл хорзӕй рӕсугъдӕй сӕссӕуӕм Хуыцаурӕттӕ. Хуыскӕнӕг нӕ стыр Хуыцау, сывӕллӕттӕм та зӕгъӕм, дедушкон новтӕ фӕхӕццӕ кӕнут сывӕллӕттӕм сӕ подаркатӕ. Хачирова Рамина. Раминочка, поздравляю. Вӕсӕрӕн бон бирӕ, дедушка Мороз прислал, Плиев Павлович вӕсӕрӕн бон бирӕ. Дима Гассиев. Хата Гассиев Димаев. Нӕниз мӕнӕн дзӕбӕх у. Афтӕ сабыргай фӕндагмӕ машинӕйы тыххӕй машинӕтӕ кӕм уым нӕ, фӕлӕ сабыргай фӕздӕхисӕн. Лухов Ренат. Роман Игиев. Чуев Роберт. Тоже ден дуа бахоста, Дед Мороз, дуа самори, дуа самори. Поздравляю. Алексей Габисов. Харуди шагайдар творческий подарку малыхоттар амончын шуай алхоттардан шагайдар успехта шуай творчествойда Дед Мороз мын хайзохта баднай дар желот канан алхоттар Цховребова Камила. Музычка, поздравляю тебя с Новым годом. Да, прочитаю, да, подарочек. Спасибо. С наступающим. Вот так. Молодец, спасибо. Асель Габадова. Бохсама, бошу, остам, остама, Томи, остама, все, бохсама, бошума. С наступающим. Худжиев Давид. Квадрокоптер, да, квадрокоптер. Давид, хайдаран алхоттар амончын. Конечно, да, подарок. Бегизова Валерия. Принцесса. Алхоттар амончын. С наступающим вас. Да, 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 амончын. Бӕсӕрӕнбон бирӕ хорзнӕгӕгтӕ локӕлдӕр сӕуйомуд стыр хуысӕуӕттӕ. Цыдӕриддӕр хорздзинад стыр хуысӕу балӕвар кӕна нӕ ӕнгоз, уӕдӕ рахиз сывӕллон. Дима, с Новым годом! Всего самого наилучшего. Пользуйся. Ага. Это Дед Морозей, с наступающим. Телефон. С наступающим. Нам Дед Мороз передал, что вы хорошо слушались и хорошо учились. И он от нас потребовал, чтобы даже телефон и плюс наушники тоже вам передать. Так что вот вам телефон с наушниками. А стих знаете какой-нибудь? Да, расскажите. Если можно, то... Пусть Новый год вам добрым другом будет, пусть вас минуют беды и ненастья, пусть верные друзья вас не забудут, мы вам желаем много-много счастья. Прекрасно. Молодцы. Вот Дед Мороз вам самокат подарил, и плюс еще там что-то тоже добавил, фломастеры и... Спасибо. Спасибо. Какая честная. Какая тяжела. Дорогие ребята, хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Недавно вы писали письмо Дедушке Морозу с просьбой подарить вам те или иные подарки. Хочу вас порадовать. Дедушка Мороз буквально совсем недавно прислал вам ваши подарочки. И, пользуясь случаем, я бы хотел вам их передать, поздравить вас с наступающим Новым годом, чтобы в новом году все ваши самые сокровенные желания исполнились. Да. И, к сожалению, моего брата сегодня нет, он заболел, насколько я знаю. Хочу пожелать ему скорейшего выздоровления, чтобы к Новому году он уже был здоров и, скажем так, сел за праздничный стол в том числе. Да. Майя, я бы попросил тебя поднять из-под елочки вот эти две коробочки. Светлые, подними, не стесняйся, да. Светлые это тебе, а красные это твою брату. Да. Иди, а вот эти две коробочки Дедушка Мороз передает тебе. Поднимешь ее? С наступающим Новым годом! Дынджынӕг. Фыстӕджытӕ Дед Морозмӕ. Мотоцикл. Сахуызӕн мотоцикл. Английский комната. Сахуызӕн дӕ хъӕуы. Ой. Телефон хъӕуы. Мӕнӕ мӕм ӕрбарвыста мадын. Телефон балӕвар кодта. Скъоламӕ уарзыс цӕуын? Мах цӕттӕ кодтам. Уӕ фыстӕджытӕ уын истам. Уӕ нывтӕ ӕмӕ ӕрхъавыдыстӕм афтӕ саразын, цӕмӕй абон сымахӕй алчидӕр йӕхи фӕхата сӕрмагонд адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ сымахӕй алчидӕр амондаккаг у, ӕмӕ ног азы къӕсӕрыл циндзинад банкъарат. Ныр нӕ сценӕмӕ хонӕм Рамазанов Мухаммад, Дзау, ӕмӕ Чуркова София, Дзау. Ардӕм нӕм рахизу. Каким настроением ты сегодня к нам пришел? Веселый. Уӕдӕ рахонӕм нӕ Митын Дадайӕ йӕ лӕвар чи рхаста ацы хур сывӕллӕттӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитеты сӕрдар Цоциты Александр. Хонӕм уӕ. Салам Ивелдер. София, ты помнишь, что ты загадывала на Новый год Дедушке Морозу? Что? Запрашивала набор для рисования. Так вот, Дед Мороз услышал, просил передать тебе на этот набор и просил, чтобы ты нарисовала его таким, каким ты его представляешь. Спасибо. А ты, Мухаммад, помнишь? Он что загадывал? Планшет и мячик. Планшет и мячик. Ну, скорее всего, про мячик он не услышал и просил пока передать только планшет и конфеты. Мячик тоже будет, но попозже. Спасибо Дедушке Морозу скажешь? Спасибо. Стыр бузныг уын. Алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕуӕг азы дзӕбӕхӕй сымбӕлӕм нӕуӕг азыл мӕ нӕхъӕн Ирыстон адӕм, Ирыстоны кӕстӕртӕ размӕ срасӕуой, нӕ низ сывой, ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ суа, хӕсты кой сынал хъусӕм июлимӕ, хӕй амонд нӕ уӕд. Цхуырбаты Арсен, хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Арсен, раргом нын ӕй кӕндзынӕ, Митын Дадайӕ цы ракуырдтай, цы лӕвар? Вело. Нӕ нӕ ныффыстай, цавӕр маркӕ у? Скоростной вело. Скоростной вело. Уӕдӕ спорт уарзыс? Велойыл раскъӕр-баскъӕр кӕнын уарзыс, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс веломӕ, нӕ? Уӕдӕ ӕрбахонӕм Митын Дадайӕ дын чи рхаста дӕ лӕвар? Куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министр Гаглойты Олег. Дӕ бон хорз, Арсен, куыдтӕ дӕ? Митын Дада мӕн афтӕ, дӕхи дӕм хорз дардтай ӕссӕдз, хорз ахуыр кодтай. Мӕ дын мӕн ашы велор рарвыста. Мӕ инназ дӕр дӕхи хорз дар, хорз ахуыр кӕн. Мӕ та дын Митын Дада исты рарвитджын. Хорз? Уӕдӕ Арсен, кӕд дӕ фӕнды, уӕд нӕ телекӕсджытӕн дӕр раарфӕ кӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны сывӕллӕттӕн. Ой, ног азы хорзӕх бауӕд. Ой дын лӕг. Уӕдӕ дӕ лӕвар дӕ бон ахӕссай. Ныр та нӕ сценӕмӕ ӕрбахонӕм Джиоты Дмитрий ӕмӕ Гасситы Аланы. Уӕдӕ куыд ӕй зонут, мах Митын Дадамӕ ӕрвыстам уӕ фыстӕджытӕ. Зонут ӕй, нӕ? Ой. Уӕдӕ нӕ сценӕмӕ хонӕм национ банчы сӕрдар Бекъойты Сосланы. Салам уӕд, хорз адӕм! Мӕ иу лӕппуйӕн мӕнӕн фӕхӕццӕ кодтой, фӕлӕ иннӕ лӕппу чи у, уымӕн та акционерон Сбербанкы хистӕрӕн загъта Митын Дада ӕмӕ Алана Ивановна табуафси рахизды дӕр. Базон дӕуӕн. Мӕнӕн мӕ ном хуыйны Сослан. Дӕуӕн та? Алан. Дӕуӕн та? Дима. Давид хъуамӕ загътаис. Ӕцӕгӕн дӕ ферох и дӕ ном. Арфӕ уын кӕнӕм Новый годы тыххӕй. Дед Мороз чи уый нын загъта, ашы джӕх лӕппутӕ, дам, сты мӕ, дам, иу сын фӕхӕццӕ кӕн, мӕ номӕй, дам, подароктӕ. Мӕ уын зӕрдӕ йӕ арфӕ кӕнӕм с наступающим Новым годом. Ӕй хӕс дӕ лӕвар. Йӕхи дардта тыхджын хорз, мӕ дам ын нӕ мӕнгӕй хъумӕ лӕвар ахӕсс. С наступающим Новым годом! Бузныг! Ноджыдӕр уӕ нӕ газы хорзӕх уӕд! Цыдӕр ӕгӕр афтид у нӕ сценон адӕм кӕсонны. Уӕдӕ ӕрбахонӕм нӕ уазджыты, Пӕрӕстаты Диана ӕмӕ Цхуырбаты Камилла. Рацӕут нӕм чызджытӕ. Уӕдӕ ма нын ӕй зӕгъут, чызджытӕ, кӕцы къласмӕ цӕут? Цыппӕрӕм. Третий. Уӕдӕ раргом нын ӕй кӕндзыстут Митын Дадайӕ цы лӕвармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ой. Ӕз ныффыстон зимний куртку ӕмӕ сапогтӕ. Мӕ ды та? Ӕз ныффыстон скоростной велосипед. Тынг хорз. Мӕ дӕм куыд кӕсы, Митын Дада дын дӕ бӕллиц сӕххӕст кодта? Уӕ бӕллиц та уын сӕххӕст кодта Митын Дадамӕ чи фӕхӕццӕ кодта уӕ фыстӕджытӕ, уый та уыдис паддзахадон ӕдасдзинады минӕвӕрттӕ хонӕм. Изӕрхурс паддзахадон ӕдасдзинады комитеты номӕй алкӕйдӕр нӕ газы хорзӕх уӕд. Мӕнӕн ӕгител хъӕбултӕн ахъуыды кодтой мӕн ахӕм хъуыды уыдис, ӕмӕ цӕмӕй сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнон. Сӕ сӕххӕст кодтон. Ӕмӕ мӕнӕ Стыр бузныг уын алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг уын. Бузныг. Ныр та нӕ сценӕмӕ хонӕм Гӕбӕраты Роланд, Цыхуырбаты Константин ӕмӕ Хуыбежты Алан. Рацӕут сценӕмӕ. Ацы хорз лӕппу ӕмдзӕгъдгӕнгӕ баззадис. Йӕ лӕварӕй нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Цыхуырбаты Константин. Цӕнкъарӕнтӕ дӕм ис, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс абон? Ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын Ногазмӕ. Ногазмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс. Уӕдӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ногаз сыххӕст уыдзӕн. Ӕмӕ лӕвармӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, нӕ? Ӕмӕ цы лӕвармӕ? Раргом нын ӕй кӕндзынӕ? Ӕз лӕвӕн мӕ цонготӕ. Цонготӕ. Уӕдӕ митын додӕй ракуырдтай цонготӕ? Мит тынг уарзыс мӕмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уый бынтон хорз у. Уӕдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс ногозмӕ дӕр ӕмӕ дӕ цонготӕм дӕр. Уӕдӕ хорз уайд куы рахонӕм митын додамӕ дӕ фӕстаг чи бахӕццӕ кодта, уымӕ. Фӕхонӕм ӕй уӕдӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министр Наниты Сослан. Уӕ бон хорз, ног азы хорзӕх уӕд, амондджын ут, ног азы хорздзинад ӕрхӕссӕд, ӕнӕниз ут. Бузныг уын. Стыр бузныг. Ой, дын лӕг. Дӕ ном ма нын зӕгъ? Хубежавалан. Хубежавалан. Хубежавалан цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ? Телефонмӕ. Телефонмӕ. Уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ лӕвар дын фӕхӕццӕ кодта Наниты Сослан. Ӕмӕ Гӕбӕраты Роланд. Дӕ нӕ дӕ? Мӕнмӕ ма цу. Мӕ дын дӕ лӕвар чи бахӕццӕ кодта, уымӕ бацу. Раарфӕ кӕндзынӕ нӕ телекӕсджытӕн ӕви ӕфсӕрмы кӕныс? Роландӕн дзӕвгӕ фӕнды бакӕсын. Скоро, скоро Новый год, скоро Дед Мороз придет на колени. Елочка, пушистые иголочки, он подарки нам разносит и стихи читать нас просит. Уӕдӕ хорз ног азтӕ уыл цӕуӕд, стыр бузныг уын ӕмӕ сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг. Нӕ сценӕмӕ хонӕм Дыгъуызты Марианнӕ, Цхуырбаты Мария ӕмӕ Козаты Мирославайы. Ӕввахсдӕр нӕм бацӕут, мӕнӕн астӕумӕ рацыд. Ацы чысыл чызг ӕфсӕрмы кӕны. Чысыл Мирослава бынтон ӕфсӕрмы кӕны нӕ уазджытӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йын ӕхсызгон уыдзӕн, йӕ лӕварон куы фӕхӕццӕ кӕной Республикон бирӕпрофилон медицинон центры минӕвӕрттӕ. Хонӕм Хочу поздравить с наступающим Новым годом не только этих деток, а всех деток нашей республики на Мирослава Итах-Ишанай. Пусть этот маленький ребенок будет счастлив, и все, что есть на свете хорошего, пусть достанется ей. А папа сверху всегда будет помогать. Всем добрый день, девочкам. Счастливого Нового года, здоровья вам всем, счастья вам. Дай Бог, чтобы ваши желания не только под Новый год исполнялись, но исполнялись всегда. И вот Дед Мороз нас прислал для выполнения ваших желаний. Я, конечно, была удивлена, когда я почитала письмо от Цховребовой Марии. Очень не девчачий подарок – это квадрокоптер с видеокамерой. Дай Бог, чтобы он принес тебе очень-очень много радости. Жди твой конвертик. С наступающим всех Новым годом! Мария, фӕнды дӕ исты раарфӕ кӕнын нӕ телекӕсджытӕн? Стыр бузныг уын журӕн, кӕй мын балӕвар кодтат квадрокоптер видеокамерӕимӕ. Уӕдӕ уыцы ныхӕстӕ Митын Додайӕн сты, нӕ? Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ нӕ уазджытӕн кӕдӕм фӕхӕццӕ кодтой дӕ фыстӕг? Ростӕн? Уӕдӕ стыр бузныг уын. Илла Вармонани, Марьяна, это тебе передает Тамара Владимировна. Дед Мороз поручил ей, чтобы она передала. Все, поздравляю. Уӕдӕ стыр бузныг нӕ уазджытӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уӕдӕ ӕрбахонӕм Гобозты Дмитрийы. Уӕдӕ Дима, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног аз мӕнмӕ гӕсгӕ уарзыс, нӕ? Уарзыс ацы бӕрӕгбон. Лӕвӕрттӕ исын дӕр уарзыс? Ӕмӕ фылдӕр цы уарзыс? Дӕ гуырӕн боны бон ӕви ног аз? Дыууӕ. Дыууӕтӕ дӕр. Бынтон раст жуапп уый. Уӕдӕ Дима, раргом нын ӕй кӕндзынӕ, цы лӕвармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс Митын Дадайӕ? Телефон. Уӕдӕ телефонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс. Ӕмӕ дын зоныс, чи фӕхӕццӕ кодта дӕ фыстӕг Митын Дадамӕ? Но. Нӕ йӕ зоныс, уӕдӕ дын ӕй раргом кӕндзӕн. Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерад транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Къӕбысты Ацӕмӕз. Дима мӕнӕ мӕ митын дӕр ӕрвыста, дӕ лӕвӕрттӕ мӕм ногтӕй фӕхӕццӕ дӕмӕ кӕмӕ. Хайды мӕнӕ, подарок. Ирыстоны кӕстӕртӕ дзӕбӕх мӕ рӕсугъдӕт, алкӕй кӕстӕртӕ дӕр нӕ фыдбылызӕт. Шалс нохамар фӕракӕнӕт мӕ ног азмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынч мӕ ног аз ног хорздзинӕдтӕ куыд хӕссой кӕстӕртӕн дӕр мӕ хистӕртӕн дӕр шалхамар фӕракӕнӕт. Бедеппӕт бирӕ. Бузныг. Стыр бузныг. Ӕрбахонӕм нӕ сценӕмӕ Мангулиева Аминӕйы. Настӕумӕ рацу. Амина, ты можешь нам рассказать что-нибудь о своем желании? Что ты пожелала у Деда Мороза? Ну, очки виртуальной реальности и набор опытов. А что за набор опытов? Можешь нам рассказать? Ну, это где можно всякие опыты создавать своими руками. Значит, ты любишь своими руками что-то мастерить, да, правильно? Да. А ты без набора опытов что-нибудь уже делала? Да, я делала браслеты из резинок. Какая умница. Уӕдӕ ныр та фӕхонӕм дӕ лӕвар чи ӕрхӕццӕ кодта Митын Дадайӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны генералон прокурор Собаты Григорий. Ваша э, просьба, она была донесена э, до Дедушки Мороза, и он исполнил ваше желание. Я думаю, вы будете наслаждаться очками виртуальной реальности. Хорз ногазтыл ӕмбӕлӕм дзӕбӕх хабӕрттыл Ирыстонӕн уӕд адджын ӕмӕ рӕсугъд фидармӕ дзӕбӕх уыд. Стыр бузныг уын. Ты хочешь что-нибудь пожелать нашим телезрителям? Хорошего вам Нового года, всем с наступающим. Спасибо и тебе всего самого наилучшего, Амина. Ныр та нӕ сценӕмӕ хонӕм Бестаева Мария ӕмӕ Беда Георгий. Привет, Георгий. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы сывӕллӕттӕ дӕр тынг уарзынц ногаз ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, цы сӕ фӕнды райсын Митын Дадайӕ лӕварӕй ногазмӕ. Расскажите нам, пожалуйста, какие вы подарки хотите получить от Дедушки Мороза. Аиса. Аися, а это что? Колонка. Ты любишь музыку слушать? Да. А какую ты музыку слушаешь? Любую. Любую умница. Я вот тоже очень люблю музыку слушать. А петь ты поешь? Да. А нам что-нибудь споешь? Если мы тебя очень сильно попросим. А если тебе вот все поаплодируют, вот ты же споешь нам? Веселая девочка зимой летом, темная зеленая бела. Умница, спасибо тебе большое. Георгий, а ты расскажешь нам, что ты пожелал у Деда Мороза на Новый год? Лава-лампу, микроскоп и забыл последнее что. Слово забыл или подарок ты помнишь, но забыл, как он называется, да? Подарок я помню, да, но забыл, как он называется. А ты можешь рассказать нашим телезрителям, что такое лава-лампа? Лава-лампа – это такая лампа, ты ее берешь, ну, похожая такая штука в форме, формой, как у ракеты. Ты ее включаешь, и такие вот оранжевые, ну и не только оранжевые, пузырики туда-сюда скачут. Одним словом, что-то красивое, да, правильно я понимаю? А микроскоп ты хочешь, потому что ты любишь учиться, тебе интересно познавать этот мир, правильно? Да. Что ты будешь рассматривать под микроскопом? Все подряд. Все подряд, хорошо. Ну, значит, мы желаем тебе успехов в твоем познании этого мира и хотим пригласить человека, который, собственно говоря, донес ваши письма до Дедушки Мороза. Вы хотите, чтобы мы его позвали сюда, правильно? Да. Тогда зовем. Хъӕууон хӕдзарады министр хонӕм. Уӕ бонтӕ хорз иууылдӕр, хъӕлдзӕг ногазтӕ цӕгаталкӕуылдӕр дзӕбӕхӕй нӕнизӕй нӕмастӕй. Митын дадамӕ цыдӕриддӕр бахатыдысты, иууылдӕр сын сӕр барвыста. Сывӕллӕттӕ сӕ цӕрӕнбонӕн бирӕ дарддӕр ӕхцӕттӕ кӕстӕртӕ. Стыр бузныг уын. Спасибо. Пӕрӕстаты Давид хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Давид, цы ӕнкъарӕнтӕ дын ис абон? Ногаз уарзыс, нӕ уарзыс? Уарзын. Уарзыс, иттӕг хорз. Цы уарзыс ногазы? Лӕвӕрттӕ уарзыс исын, кӕннод та мит уарзыс? Мит. Мит уарзыс. Лӕвӕрттӕ. Равзар дзы искӕцы. Мит ӕви лӕвӕрттӕ? Лӕвӕрттӕ. Лӕвӕрттӕ, иттӕг хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕвӕрттӕ иуылдӕр уарзӕм. Ӕмӕ мын нӕ раргом кӕн, цы лӕвармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс Митын Дадайӕ? Электромобильмӕ. Электромобиль дзӕбӕх лӕвар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ ӕрбахонӕм, дӕ лӕвар чи фӕхӕццӕ кодта Митын Дадайӕ. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты минӕвӕрттӕ хонӕм уӕ. Давид, дӕ бон хорз. Митын Даданын фыстӕг дӕр барвыста ӕмӕ дӕ лӕвар дӕр. Загъта нын, куыд дзӕбӕх дардтой ассӕдз дӕхи. Мӕ нын загъта ноджы афтӕ, инназ дӕр йӕхи хорз куы дара, уӕддӕр ын хорз лӕвӕрттӕ уыджини. Раарфӕ кӕнын нӕ фӕнды фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады номӕй алкӕмӕн дӕр. Рӕсугъд уӕд, ног азы ӕрбалӕм ӕусы. Дзӕбӕхдзинад, нӕниздзинад алкӕмӕн дӕр хӕссӕд. Нӕ чысыл хӕлӕрттӕн та ӕрмӕст нӕ газымат лӕвӕрдта мӕ хорздзинад, фӕлӕ сӕрды мидӕг. Нацӕн стыр хуыцауы уӕд. Стыр бузныг уын. Ныр та ӕрбахонӕм нӕ сценӕмӕ Чараева Милена ӕмӕ Дудайты Дзерассӕйы. Ӕрбацӕут нӕ астӕумӕ. Милена кӕцы у ӕмӕ Дзерассӕ кӕцы у? Дзерассӕ ды та Милена. Иттӕг хорз. Уӕдӕ ма нын ӕй радзурут, кӕцӕй стут, кӕцӕй нӕм ӕрцыдыстут? Ленингорӕй. Уӕдӕ дард фӕндаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ мит уыдис фӕндагыл? Хо. Ой, нӕ? Бирӕ цъус? Бирӕ. Бирӕ мит. Ӕмӕ дзы ахъаздыстут ӕви уын уыцы фадат нӕ уыдис? Нӕ. Нӕ ахъазд. Уый бынтон ӕвзӕр у. Арфӕ уын кӕнын, цӕмӕй бирӕ мит ӕруара, ӕмӕ ахъазын дӕр уын уа фадат. Уарзут мит? Ӕмӕ нын ӕй раргом кӕндзыстут, цы лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут митын дадӕ? Ӕз ныффыста велосипед. Ӕз дӕр велосипед. Ӕрдз уарзут, велосипедыл ыскъӕрын дӕр уарзут, уый у иттӕг хорз. Уӕдӕ цӕмӕй уын уӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, уымӕн хонӕм Хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕртты. Абон хорз иуылдӕр иуылдӕр ног азы хорзӕх уӕд, мӕ алкӕлдӕр дзӕбӕхӕй мӕнӕнизӕй сӕвӕд. Тынг уӕ феппӕлыди Дед Мороз. Сӕхи домджах дордтой, ахуыр домджах кодтой мӕ дам, кӕд инноз дӕр афтӕ дарой сӕхи, уӕд дам инноз дӕр уӕлӕвӕрдтӕ фӕхӕццӕ кӕндженис. Уӕ сӕрӕн бирӕ. Стыр бузныг дзурӕм сымахӕн дӕр. Чызджытӕ уӕ хорзӕхӕй раарфӕ кӕнут нӕ телекӕсджытӕн. Са. Хылнӕй кӕрӕдзи уарзгӕ раарфӕ кӕнут нӕ телекӕсджытӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн. Спасибо всем. Ӕмӕ ма с Новым годом! С Новым годом! Стыр бузныг уын! Хорз ногозтӕ цӕуӕт! Ныр та нӕ сценӕмӕ ӕрбахонӕм Куымӕридтаты Асланы. Дӕ бон хорз! Аслан кӕцы скъолайӕ нӕм ӕрбацыдтӕ? Интернаты. Цас аздыл цӕуы? Сем. Раргом нын кӕндзӕ дӕ бӕллиц Митын Дадамӕ цы ныффыстай? Телефон. Уӕдӕ ӕрбахонӕм дӕ фыстӕг Митын Дадамӕ чи бахӕццӕ кодта, уый. Мидхъуыддӕгты министрады минӕвар хонӕм уӕ. Абон хорз иуылдӕр с наступающим Новым годом. Аслан, Митын Дадаймӕ фембӕлдыстӕм, ӕмӕ мын афтӕ загъта, ома, дам, Аслан тынг дзӕбӕх хи дардта ӕссӕдз. Мӕ, дам, ын мӕ лӕвар фӕхӕццӕ кӕн. Разы дӕ? Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр мӕ всех с наступающим Новым годом. Нӕниз ут кӕддӕриддӕр. Спасибо. Стыр бузныг уын ӕмӕ хорз нӕ костӕуцӕуӕт. Анна иучысыл лӕппуйы агурын дӕмӕ гӕсгӕ йӕ ном куыд у? Не зоныс, нӕ? Ӕз та йӕ зонын. Тедеты Артем хонӕм дӕ сценӕмӕ. Арсен, кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс, зӕгъдзӕнӕ нӕй? Дзавский скъола-интернат. Арсен, раргом нын ӕй кӕндзӕнӕ Митын Дадайӕн цы, цы ракуырдтай ногазмӕ, цы лӕвармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Электроскутер. Электроскутер. Ӕмӕ кӕд ӕз фыццаг хатт хъусын уыцы ныхас? Куыд ӕй бамбарын цы у электроскутер? Митын Дадайӕ зоны цы у? Электроскутер дала велосипеды хуызӕн у. Фӕлӕ велосипедӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Электро ӕвӕццӕгӕн нӕу мӕй. Э. Тынг хорз. Уӕдӕ фӕхонӕм дӕ фӕстаг чи бахӕццӕ кодта Митын Дадамӕ, уый. Болататы Алана, ӕфснайӕн банчы сӕрдар, хонӕм уӕ. Бабонтӕ хорз, мама, иу хатт дӕр ног аз хорзӕх уӕд. Артем, ног азы хорзӕх дӕ уӕд. Ахӕм диссаджы лӕвар ракуырдтай Митын дадайӕ, ӕмӕ ӕз никуы фехъуыстон. Дӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр зоныс. Ӕз ӕй фӕразгӕ дӕр нӕ ракодтон, мӕнӕ мемӕ ххуысгӕнӕг ӕрбакодтон, цӕмӕй дын ӕрбахӕссӕм. Мӕ мӕнӕ дӕ лӕвар. Амондджынӕй, дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй йыл хъаз. Ног азы хорзӕх дӕ уӕд. Бузныг. Стыр бузныг. Желаю вас с Новым годом. Ныр та нӕ сценӕмӕ ӕрбахонӕм иу джигит ӕмӕ дыууӕ рӕсугъд чызджы. Тедеты Соломон, Джиголаева Вероника ӕмӕ Цхуырбаты Оксана. Хонӕм уӕ! Соломон уӕ чи у уе мбарын ӕмӕ уӕ Вероника кӕцы у? Ды дӕ Вероника ӕмӕ ды та Оксана. Ӕмӕ ма нын зӕгъут, кӕцы кълӕстӕм цӕут? Жаба интернет класс. Интернет. Второй класс. Второй. Джавышкура интернат. Иттӕг хорз. Ӕмӕ ахуыр дзӕбӕх кӕнут сывӕллӕттӕ? Дзӕбӕх. Фӕндзтӕ исут? Ой. Ой, иттӕг хорз. Фылдӕр цы предмет уарзыс, Соломон? Велел. Мӕнмӕ гӕсгӕ вело скъолайы предмет нӕу. Скъолайы цы предмет уарзыс фылдӕр? Русский чтение. Русский чтение уарзыс, уӕдӕ иттӕг хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр ахуырмӕ бӕллут, мӕ митындадӕ зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уӕ лӕвӕрттӕ дӕр уын фӕхӕццӕ кӕндзӕнис. Ныр та хонӕм архивон управленийы хистӕры нӕ сценӕмӕ. Хорз нӕ госталшат мӕ бунтӕ хорз. Соломон, ӕри-ма дӕ къух. Хорз нӕ госталшат хъӕбул, дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй, нӕ мастӕй дедушка Мороз хафта. Мадам Соломонӕн йӕ вело фӕхӕццӕ кӕнча, майдам джы рӕсугъд фӕндӕгтыл ашӕуа нӕ ног сӕрдмӕ, хорз сӕрдмӕ. Мӕ дын мӕнӕ дедушка Морозы лӕвар. Скъӕрынмӕ хъавыс, нӕ, Соломон? Ныртӕккӕ скъӕрдзынӕ ӕви бонхъӕлмӕ кӕсдзынӕ чысыл? Чысыл бонхъӕлмӕ кӕс, хорз? Дӕ зӕрдӕмӕ сӕви? О, мӕ хорз фӕндӕгты рджысмхъ. Вероникӕ телефон дын закъаз кодтой Дед Морозӕн. Аха, хъӕбул, о, мӕ мӕнӕ рӕсугъд хъус, хорздзинӕдтӕджы хъус мӕ дыл хорз нӕ гӕстӕ сӕвӕд. Дзӕбӕх мын. Оксана дede. Ай мӕнӕ дедӕ подолугтӕ дедушка Маруссана фӕрӕзта сӕ мӕнӕ рарвыста. Ахӕстам сӕ Оксана мӕнӕ дам йӕ Барби кукла. Уарзыс Барби кукла? Омӕ дынджы дыууӕ куклайы. Хорз нӕ гастӕлсӕт иууылдӕр дзӕбӕх мын уыд, фидар уыд. Фидӕн хуыздӕрӕй, фидӕн рӕсугъддӕрӕй хӕвсӕмт хуысау зӕгъӕд. Оксана фӕраздзынӕ дӕ лӕвар? Бузныг. Вероникӕ раарфӕ кӕндзӕнӕ исты нӕ телекӕсджытӕн? С Новым годом! Стыр бузныг дын ӕмӕ хорздзинӕдтыл ӕмбӕлут кӕддӕриддӕр. Ныр та нӕ сценӕмӕ рахонӕм Чилӕхсаты Алёнӕ ӕмӕ Цхуырбаты Сосланы. Рахизут. Ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ хорздзинӕдтыл ӕмбӕлут кӕддӕриддӕр. Сослан, зӕгъ-ма нын ӕй, цы лӕвармӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс Митын Дадайӕ? Телефон. Телефон. Уӕдӕ иттӕг хорз. Мӕ телефоныл цы араздзынӕ? Нӕ зонын. Уӕдӕ дӕ цӕмӕн хъӕуы уӕд? Ӕвӕццӕгӕн де мбӕлттӕм дзурдзынӕ? Нӕ, нӕ дӕ фӕнды де мбӕлттимӕ дзурын? Хорз, хъазгӕ кӕндзынӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ахуыр дӕр кӕндзынӕ. Иттӕг хорз. Митын дадайӕ зонын ахуыр кӕнын дзӕбӕх. Ӕмӕ кӕцы скъоламӕ цӕуыс, уый дӕр ма нын зӕгъ. Интернатмӕ. Интернатмӕ. Уӕдӕ ныртӕккӕ та фӕдзурӕм, уӕ фӕстӕджытӕ чи бахӕццӕ кодта Митын дадамӕ, уымӕ. Бюджет хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕрдар Томайты Спартак. Бабунтӕ хорз иуылдӕр. Салам зӕгъун. Сослан, куыд ахуыр кодтай аци аз? Хистӕртӕм хъуыстай? Уе. Омӕ Дед Мороз дӕр ӕй федта, ӕмӕ дӕ хӕс сӕххӕст кодта. Се загътай, телефони мин рарвыста. Ӕмӕ мын афтӕ иннӕ зӕрдӕм куы ахуыр кӕна хорзы, уӕд та мын ноджы лӕвар. Бузныг. Алена, дӕуӕн дӕр дӕ лӕвар рарвыста ма дзӕбӕх ут, уӕ хистӕртӕм хъусут. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, ног азы нӕниздзинад, мӕнӕ кӕстӕртӕ иуылдӕр рӕсугъд сомбонмӕ се кӕддӕриддӕр амонд стыр Хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг уын. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Сосланӕн дӕр ма ис зӕгъинаг. Бакӕс ма нын иу ӕмдзӕвгӕ. Дед Мороз спецагент, новогодний президент. Новый год чудес хранитель и уюта покровитель. Стыр бузныг дӕ, Сослан. Джиоты Валерия, хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Ӕгас нӕм цы, Валерия? Нӕ дӕ фӕндыд нӕ сценӕмӕ хизын? Фӕндыд дӕ? Ӕфсӕрмы нӕ кӕныс? Уый бынтон хорз у. Ӕмӕ, Валерия, зарын уарзыс? Ӕмӕ нын иу зарӕг акӕндзынӕ. Нӕ, нӕ зоныс, фӕлӕ уарзыс. Зоныс? Уӕд нын иу зарӕг акӕн дӕ хорзӕхӕй. Курӕм дӕ. Кӕнут та ӕмдзӕвгӕ? Мӕн та фӕнды ног азы сӕйраг архайӕг Митын Дадайыл адзурын. Уый фӕзынд тынг раджы, 1600 нымӕц фарастӕм азы. Митын Дадайӕн алы адӕмы хсӕн дӕр ис алы нӕмттӕ. Зӕгъӕм, ирон адӕмӕй хонынц Митын Дада, уырыссӕгтӕ Дед Мороз, немыцӕгтӕ Кристмас, Америкӕйы та хонынц Санта Клаус. Уӕдӕ нын Митын Дада истори радзырдтай. Уый бынтон хорз у. Митын Дадайӕн ӕхсызгон уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый фехъусын. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр фехъусдзӕн нӕ телепроектмӕ кӕсдзӕнис ӕмӕ йӕ фендзӕн, кӕй зоныс Митын Додо истори. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый зоны, дзӕбӕх кӕй ахуыр кӕныс. Фӕндзтӕ исыс? Цы предмет уарзыс фылдӕр? Раргом ма нын ӕй кӕн. Математика. Уӕдӕ математик уыдзынӕ? Куы сырӕзай, уӕд дӕ цы професси фӕнды равзарын? Дохтыр. Дохтыр. Иттӕг хорз. Ныртӕккӕ та уӕдӕ фӕхонӕм, дӕ лӕвар чи фӕхӕццӕ кодта ардӕм. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы генералон директор Сиукъаты Иван ӕмӕ йӕ хӕдивӕг. Абон хорз иуылдӕр, нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ. В преддверии Нового года хочу вам пожелать всем крепкого здоровья, всех благ. И пусть Новый год принесет народу Южной Осетии только все хорошие пожелания, которые сбудутся. Много захор не мбӕстӕгтӕ, Валерия, Митын дадамӕ бахатыдтӕ, сӕмӕй дын рарвита телефон, фӕхӕццӕ мӕм ӕй кодта, мӕ дын ӕй дӕттӕм. Ай дӕр дӕ у. Хорз чызг у, джах ахуыр кодта, дарддӕр дӕр джах ахуыр кӕ, хорз предмет равзӕрстай математикӕмӕ, дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Рбахонӕм нӕ сценӕмӕ Цхуырбаты Эмилия, Тыджыты Аланӕ ӕмӕ Санахъоты Арсаланы. Ӕгас нӕм цӕуы сывӕллӕттӕ. Арсалан, зӕгъдзынӕ, кӕцы скъоламӕ цӕуыс ӕмӕ кӕцы къласмӕ? Ӕз цӕуын ирон скъоламӕ интернат. Ӕз цӕуын цыппӕрӕм къласмӕ. Цыппӕрӕм къласмӕ, уӕдӕ иттӕг хорз. Ӕмӕ цы предмет уарзыс фылдӕр? Математикӕ. Дыккаг математик нӕм дӕ зоныс ӕй? Ӕмӕ куы сырӕзай, уӕд та цы професси взарыс? Дохтыр нӕ? МЧС. МЧС-ы кусдзӕнӕ. Ой, тынг хорз у. Эмилия уӕ кӕцы у? Ды дӕ Эмилия. Ӕмӕ кӕцы къласмӕ цӕуыс? Дыккаг къласмӕ цӕуыс. Ды дӕр цы предмет уарзыс, уый дӕр мӕнӕн зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Математика. Ды дӕр математика. Ӕмӕ Аланай дӕр бафӕрсӕм, цы предмет уарзыс ды та? Литературное чтение. Литературное чтение. Иттӕг хорз. Ӕмдзӕвгӕ дӕ бон у бакӕсын, Алана? Ой. Иу ӕмдзӕвгӕ бакӕс. Ӕмдзӕгъд ма кӕн. Елка в гости к нам пришла, запах меда принесла. Мы песенку споем, хоровод мы заведем. Стыр бузныг, Алана. Уӕдӕ ныр та ӕрбахонӕм Митын Дадайӕ уын лӕвӕрттӕ чи рбахаста, уый. Сывӕллӕттӕ зонут, Митын Дада кӕм цӕры? Кӕмдӕр дард цӕры, дард кӕмдӕр нӕ. Кӕмдӕр уазал бынат, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мит бирӕ кӕм ис? Северный полюс. Северный полюсы. Афтӕ дӕр уӕд Северный полюсы дӕр цӕрӕд. Ӕмӕ Северный полюсӕй нӕма дӕ лӕвар чи рхаста, уый дӕр фӕхонӕм. Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Джиоты Виталий. Хонӕм уӕ. Салам Эмилия Малана, Башарам Табира. Фӕнды мӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстоны тӕрхонты номӕй ног азы фӕзӕгъстут, йӕ хорзӕхтӕ ӕрхӕссӕт иуылдӕр. Уӕ номӕй Ирыстоны кӕстӕртӕ иуылдӕр ног азӕй сын сӕ хорз хъуыдытӕ се сӕххӕст уой ӕмӕ сын ног аз йӕ хорзӕх уӕд алкӕй дӕр. Тӕмӕн дӕр дӕ фӕндон сыххӕст ис Митын дада. Мадын скоростной дын уыдис, мадын скоростной велосипед сомал. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, сымахӕн дӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ирыстон уӕлахиз уӕд. Сывӕллӕттӕн ма мӕ иу фарста фӕнды раттын. Иуылдӕр зонут скъӕрын велотыл? Ахуыр уӕ ничи кӕндзӕн, ӕрхаугӕ уӕ ничи акӕндзӕн. Уӕдӕ иттӕг хорз, дзӕбӕхӕй сыл скӕрут. Хорз ыл ӕмбӕлут. Уӕд ӕрбахонӕм нӕ сценӕмӕ Хуыгаты Арсены, Дудайты Мараты ӕмӕ Косты Любӕйы. Ӕрбацӕут нӕм ӕввахсдӕр. Уӕ нӕмттӕ ма нын иу хатт зӕгъут? Мӕнӕн Арсен. Мӕнӕн Марат. Мӕнӕн Любовь. Арсен, уӕдӕ кӕцы къласмӕ цӕуыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ ды хистӕр дӕр дӕ чызгмӕ лӕппуйӕ. Мӕныл цӕуы 10 аз. 10 аз. Ӕмӕ кӕцы къласмӕ цӕуыс, кӕцы скъоламӕ? Скъола-интернат четвертый классмӕ цӕуын. Любо дӕр мын нӕ зӕгъ, цас аз дыл цӕуы ӕмӕ кӕцы скъоламӕ цӕуыс? Мӕныл цӕуы 8 азы. Ӕз ахуыр кӕнын Дзау скъола-интернаты ӕртыккӕгӕм къласы. Марат, ды та? Ӕз цӕуын Ленингоры Эдма скъоламӕ. Тынг хорз. Ӕмӕ дыл цас аз цӕуы? 10. Уӕхи дзӕбӕх дардтат ацас. Хистӕртӕм хъуыстат. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕнут, Митын Дадон уӕ лӕвӕрттӕ ӕрырвыста? Раргом нын кӕндзыстут, цы ныффыстат уӕ фыстӕджыты? Планшет, велосипед. Телефон. Ӕмӕ цавӕр телефон? Нӕ зоныс. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын тынг хорз телефон ӕрхӕсдзӕнис Митын Дада. Уымӕн ӕмӕ кӕд дзӕбӕх ахуыр кодтай, ӕмӕ дзӕбӕх ахуыр кодтай, афтӕ дзурыс, уӕд дзӕбӕх телефон дын ӕрхӕсдзӕнис ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕд дзӕбӕх ахуыр кӕнай, уӕд дын хуыздӕрӕй-хуыздӕр лӕвӕрттӕ хӕсдзӕнис. Уӕдӕ ныр та рахонӕм, уӕ лӕвӕрттӕ уын чи фӕхӕццӕ кодта нӕ горӕт Цхинвалмӕ. Арӕзтады министр Цоциты Зауыр. Хонӕм уӕ. Арсен, Марат мӕ Люба сӕ гыццыл лӕвӕрттӕ ныр балӕвӕрдта Митын Дада. Уыдонимӕ рарвыста ныхӕстӕ. Мӕн ахӕм бӕллиц, цӕмӕй сымахӕн хорз сабийы бонтӕ ӕхсӕв балӕвар кӕнон. Кӕд ацы гыццыл лӕвӕрттӕ уӕ сабийы бонтӕ барухс кӕндзысты, уӕд уый уымӕн дӕр уыдзӕнис дзӕбӕх. Арсен, дӕ телефон фӕхӕццӕ ис. Люба, дӕ планшет дӕр бынат и. Ай та куы обмивот кӕнай, уӕд дын загрузка. Арӕзтады архайджыты номӕй та мӕ фӕнды зӕгъын Гас Ирыстонӕн ног аз сӕумӕ хорзӕх ӕрхӕссӕд алкӕмӕн дӕр. Хорздзинӕдтӕ ӕмӕ хорз рӕсугъд бонтӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ искӕй уӕ фӕнды рарфӕ кӕнын? Нӕ телекӕсджытӕн, Ирыстоны ӕппӕт адӕмӕн. Уӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мит ӕруара. Желаю вам с Новым годом! Цӕмӕн алкӕмӕн дӕр митын дӕдӕг сывӕллӕттӕ бахӕсса подаркатӕ, конфеттӕ. Уӕдӕ дын стыр бузныг, стыр бузныг сывӕллӕттӕ. Нӕртон сценӕмӕ хонӕм Куымӕридтаты Андрейы. Ӕз ахуыр кӕнын Дзауы скъолайы интернаты. Дзауы скъолайы интернат. Ӕмӕ кӕцы къласмӕ цӕуыс? Ӕртыккӕгӕм къласмӕ. Ногазон фынгыл цы феныс ӕмӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс уай? Мандаринтӕ уарзыс? Уӕд афтӕ бадзурӕм, мандаринтӕ фылдӕр уарзыс, нӕ? Фылдӕр цы уарзыс, ног аз ӕви дӕ гуырӕнбоны бон? Гуырӕнбоны бон. Гуырӕнбон. Фӕлӕ ног аз дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх бӕрӕгбон, афтӕ нӕу? Диссагдӕр цӕуынц ног азы. Ӕмӕ фыццаджыдӕр диссаг у Митын Дада кӕй ӕрхӕссы лӕвӕрттӕ. Дардӕй-дардӕй рарвиты лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ махмӕ сӕ нӕ горӕтмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц адӕм. Дӕуӕн зоныс, чи ӕрхӕццӕ кодта дӕ лӕвар? Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн. Хуссар Ирыстоны бастдзинад ӕмӕ дзыллон информацийы фӕрӕзты комитетыл къухдариуӕггӕнӕг Джиголаты Хасан. Гас нӕм цӕут. Иуылдӕр уӕ бунтӕ хорз, фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын Ирыстоны сывӕллӕттӕн иуылдӕр. Уӕлдайдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Хуссар Ирыстонӕй СВО-йы чи хӕудон сывӕллӕттӕн сӕ ныййарджытӕ хорзӕй куыд рыздӕхой, мӕ ног азыл хорзӕй куыд сӕмбӕлой иуылдӕр, уый мӕ фӕнды Ирыстонӕн балӕвар кӕнын. Андрей, дедушка Мороз мын афтӕ, ам дам иу хорз лӕппу и, йӕ ном дам хуыйны Андрей, хорз дам ахуыр кӕны, хъусы дам ахуыргӕнджытӕм дӕр, ныййарджытӕм дӕр. Мӕ дам мӕм писмо рырвыста. Подарок дам мын саразут планшет. Мӕ дын ӕй мӕнӕ лӕвар кӕнын. Арсен, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ исты фӕнды раарфӕ кӕнын? Бузныг уын. Ног азы хорзӕх дзӕбӕхыл куыд ӕрцӕуа ног аз. Дӕуыл дӕр дзӕбӕх ног азтӕ цӕуӕд, Арсен. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Гӕззаты Аделина ӕмӕ Бахадирова Мубина. Хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Вы себя хорошо в этом году вели? В школе хорошо учились? Как вы думаете, Дед Мороз ваши подарки прислал? Прислал. А можете нам рассказать, пожалуйста, в какой школе вы учитесь? Интернет. Завской школы-интернат. А сколько вам лет? 8. 8. И в каком вы классе? Я в третьем. Я в втором. Очень хорошо. А сейчас мы пригласим человека, который съездил в далекий-далекий Великий Устюг и привез вам подарки от Дедушки Мороза. Вы готовы? Или не готовы? Вы не очень радостные, когда говорите, что вы готовы. Может, как-то повеселее? Да! Да! Вот, вот, сейчас чуть-чуть погромче. Да! Да! Уӕдӕ ныр та ӕрбахонӕм парламенты сӕрдары хӕдивӕг Бесаты Зитӕйы. Ӕгас нӕм цӕут. Здравствуйте, я рада исполнить такую важную миссию, привезти вам от Дедушки Мороза подарки, которые вы заказали, вы написали ему, он очень рад. Кстати, он вас хвалил, вы обе молодцы. Этот год вы провели достойно, учились хорошо, слушались родных, слушались учителей, и вы заслужили подарки. Да, Мубина и Аделина? А вот мне очень хочется услышать от вас. Вы же готовились к Новому году? Стишки сможете рассказать? Пожалуйста. Дедушка Мороз придет, мне подарки принесет. Расскажу ему стишок, получу конфет мешок. Заведем мы хоровод, вместе встретим Новый год. Какая ты молодец, ты умница. А Мубина? Наверху звезды, бусы два ряда, пусть не гаснет елка, пусть горит всегда. Молодцы, вы заслужили. Аделина, это твои подарки. Это тебе. А это, Мубина, твой подарок, планшет. И, конечно же, этот год, год лошади, да? Это вам. И я хочу пожелать, чтобы в новом году каждая из вас, и каждый ребенок, и в Южной Осетии, и в России, где бы он ни был, он был счастлив, здоров, и чтобы у вас в жизни все получалось. Мира, добра, тепла, ласки вам, исполнение желания. Очень хочется, чтобы вы росли в такой комфортной обстановке, всегда радовались жизни. У вас был повод похвастаться оценками, какими-то достижениями, и пусть все у вас всегда получается. Мира и добра вам. Мӕн та фӕнды арфӕтӕ зӕгъон ирон адӕмӕн, ирон кӕстӕртӕн. Ног азы сӕумӕ ногдзинад, хорздзинад, амонддзинад, нӕниздзинад сырва махмӕ алы хатт дӕр, иудзинад. Нӕ кӕстӕртӕ сты тынг рӕсугъд кӕстӕртӕ мӕ фӕрнӕй сӕрӕт, мӕ фарн хӕссӕд сӕрды мидӕг алы хатт дӕр. Ирыстоны сызуӕрттӕ иудонӕй фӕзӕхсуӕд. Алы мад, алы фыдӕн йӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд йӕ кӕстӕртӕй. Дзӕбӕх ут. С Новым годом вас! Всех вам благ. Я думаю, что мы с вами еще встретимся и будем встречаться, потому что я к вам буду приезжать и Дедушку Морозу буду передавать ваши успехи в учебе. Правда? Ну все. С праздником! Ныр та ӕрбахонӕм Джиоты Асланы. Дӕ бонтӕ хорз, Аслан. Зӕгъ-ма нын, кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс? Школа-интернат. Ӕмӕ дыл цас азы цӕуы? Девять. Радзур ма нын, аивад уарзыс? Зарын уарзыс, кафын? Ой. Мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын та? Ой. Бакӕсдзӕнӕн ӕмдзӕвгӕ? Ой. Табуапси. Елка новогодняя в комнате стоит и блестят игрушками с нами говорит. Вспомни, елочка, с грустью зимний лес, полный звонких песенок, сказок и чудес. Елка новогодняя, не грустите зря, ведь твои веселья верные друзья. Так сверкаешь радугой праздничный для нас. Будь счастлива, елочка, год, мы сейчас. Стыр бузныг дӕн. Тынг хорз. Раргом нын кӕндзынӕ Митын дадамӕ фыстӕджы цы ныффыстай? Ой. Зӕгъ-ма нын цы? Телефон. Аслан, Митын дада мӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕхӕццӕ ис дӕ фӕстаг. Ой. Ой, ой, ныхас уарзыс. Ой. О. О, тынг хорз. Ӕмӕ уӕдӕ Аслан ӕрбахонӕм Митын дадамӕ, чи фӕхӕццӕ кодта дӕ фыстӕг ӕмӕ дӕ лӕвар ардӕм чи фӕхӕццӕ кодта. Хъӕуы дӕ лӕвар? О. Ой, нӕ? Иттӕг хорз. Уӕдӕ ныр та ӕрбахонӕм хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты минӕвӕртты. Ӕгас нӕм цӕут. Ӕвӕццӕгӕн уже фӕзырдта Митын дада, уый тыххӕй йӕ зыдта фӕхӕццӕ Мӕнӕн махӕн загъта, цӕмӕй дын дӕ подарок фӕхӕццӕ кӕнӕм дӕр. Мӕ дын мӕнӕ сты. Мӕ ног аз цӕмӕй рӕсугъддӕр уа, уый тыххӕй та дын мӕнӕ конфеттӕ дӕр рарвыста. Хорзыл ӕмбӕлут. Куымӕридтаты Спартак хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Цы бӕллиц дын ис? Нӕ зоныс? Нӕй дын бӕллиц? Митын дадамӕ цы ныффыстай? Телефон. Телефон. Ӕмӕ телефонӕй цы араздзынӕ? Хъазӕн-иу. Хъазыс-иу. Ӕмӕ цы хъӕзтытӕй хъазыс, уый дӕр нын зӕгъдзынӕ? Roblox Chicken Gun. Chicken Gun. Ӕмӕ дзы цы аразыс? Хъазын. А, хъазыс, хорз. Бамбӕрстон дӕ. Спартак кӕцы скъоламӕ цӕуыс, кӕцы къласмӕ? Школа лицей. Лицеймӕ цӕуыс, уӕдӕ тынг хорз. Ӕз дӕр лицей фӕдӕн. Спартак, ӕмӕ цы предмет уарзыс фылдӕр лицейы? Елка. Елка уарзыс? Ӕмӕ предметтӕ та? Стул. Предмет предметӕй бафарстам, Спартак дӕр нын загъта, предмет кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг раст. Спартак аивӕдты лицейы ахуыр кӕны софтау, нӕ? Ӕмӕ аивӕдты лицейы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕнӕ зарын зонынц сывӕллӕттӕ, кӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынц, кӕнӕ то кафгӕ. Исты аивадмӕ ввахс дӕ? Кафын. Акафдзынӕн Спартак? Нӕ акафдзынӕ, ӕфсӕрмы кӕныс? Хорз. Ӕмӕ исты ӕмдзӕвгӕ зоныс? Мӕн нӕ уырны, мӕ дӕ нӕ зоныс исты ӕмдзӕвгӕ. Ногозон ӕмдзӕвгӕ зоныс? Стесняюсь. Не стесняйся, ты что? Мӕнӕ ӕз мӕ Анна лӕууӕм дӕ фарсмӕ, мах дыууӕтӕ дӕр лицей фестӕм, лицей ахуыр кодтам. Ӕмӕ мах дын баххуыс кӕндзыстӕм. Ӕмдзӕгъд дӕр дын акӕндзысты нӕ телекӕсджытӕ. Радзурдзӕнӕн ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕнӕн. Ӕмдзӕвгӕ нын бакӕс. Кӕннод та афтӕ бадзурӕм. Арфӕ ракӕн нӕ телекӕсджытӕн. Новым годом! Уӕдӕ ныр та ӕрбахонӕм дард-дард-дардӕй чи рбахаста дӕ Митын Дадайӕ лӕвар. Индивидуалон амалиуӕггӕнӕг Роланд Гӕбӕраты. Ӕгас нӕм цӕут. Митын Дадамӕ туххӕй загъта, дӕхи дӕм хорз дардтай. Мӕн он попросил меня передать тебе подарок. Адӕмы хӕс Нӕниз у, хистӕртӕм хъус мӕ дзӕбӕх ахуыр кӕн. Спасибо. Рӕдалон дӕ бон хорз. Ӕрма мын ӕй зӕгъ, ног азы дӕхицӕн шы равзӕрстай ӕмӕ дын ӕй балӕвар кӕнӕм мах. Вело. Уӕдӕ дын мын лӕвар кӕнӕм велосипед. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ашы велосипедыл ды хъавгӕ разбосу кӕнджынӕ. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды хӕуис ӕмӕ мын зӕгъай хъӕбӕрӕй, скъолайы ахуыр кӕнынджынӕ иттӕг хорз. Афтӕ базыдтам. Мӕ велойыл та сбадджынӕ, рӕстӕдын кой сӕрибар рӕстӕг еуӕд. Мӕ дӕ бинонтӕм хъус, дӕ нёзтӕм-иу хъус, мӕ дӕ хсоныс дӕр дзӕбӕхӕй уазӕд. Мӕ дын арфӕ кӕнын дӕуӕн дӕр, де ввахс адӕмӕн, дӕ бинонтӕн, цӕмӕй ног азы стӕйддӕр исы хорзӕхтӕ иуылдӕр бахойуӕд. Базыдтам. Мӕ дӕхи дзӕбӕх дар. Ацы ӕрттиваг цӕстытӕм кӕсгӕйӕ ӕмбарыс, уыдон канд лӕвӕрттӕ кӕй не сты. Уыдонӕн ма ис ноджы иу нысаниуӕг. Уыдон сты амонӕн, цӕмӕй фӕцайдагъ уат алыхуызон ногдзинӕдтыл. Чи гитарӕ райста, чи конструктор, чи та хӕххон фӕндӕгтыл цӕуынхъом велосипед. Ӕмӕ уымӕн саргъгӕнӕн нӕй. Бузныг уын, зынаргъ хӕлӕрттӕ, сабиты бӕллицты ӕххӕстгӕнджытӕ, кӕй лӕвар кӕнут канд дзаумӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕууӕнк дӕр. Ӕууӕнк хорздзинадыл, бӕллицтӕ кӕй ӕххӕст вӕййынц, ӕмӕ дуне та уарзаг зӕрдӕтӕй йедзаг кӕй у, ууыл. Мадзал йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ бӕллиц ӕххӕстгонд ӕрцыд. Сыгъдӕг зӕрдӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ног азы уат ӕнӕниз. Фӕзына уын ног хӕлӕрттӕ, ног цымыдисон ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусот. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног бӕллицтӕ дӕр уын уӕд. Нӕ ногазон назбӕласы рухсытӕ ахуыссыдысты, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр иннӕ ногазмӕ. Уымӕн ӕмӕ абон уӕ уды цы зӕрдӕхӕлардзинады цырӕгътӕ ссыгътам, уыдон ӕрттивдзысты ӕппынӕдзух. Ӕууӕндут, диссӕгтӕн дӕр бынат кӕй ис нӕ царды, ӕмӕ уӕ бӕллицтӕ ӕххӕст кӕндзысты.